Loipa Gogo hi question kan doh nom in. Go. Hoi ti to. Hello. Tuchung thilto hi ga gel le lhaset jong um in na. Jongle ama chu chung chunga hi eiho hin ihinkho hi ipi ti i kisem thah uva, kikhelna i nei diu ham ti joh hi apoimo in, hinkho hi chomcha hi eiho kisei thei pouvin na, jinga ipi ti diu ham kisei thei pouvin. Hijeh chun hinkho hi achom dan hi chomkhat hin explain o. Hinkho hi achom val in na, i lungset lou ho a man dinga hinkho hi chom val in, i lungset lou ho a phat suhmang hi apamai kati nom in ahi. Ajeh chu hinkho chomcha sunga hi i lungset ho bou bou lungset ding kati jing e, kei gel dan a chu. Dih thou na chu. Ga sei dinga chu i loipa ho hi alungset ho bou ana lungset le hichan atu lou ding na. Lungset lou ho ana lungset kha aman tiam. Aman lungset a khat in alungset na, anumei nu alungset lou tabang a um, aman lungset val jeh a hichan a thilsoh hi. Chuti a hi khangthah tua kaloi le kapai ho, kaloi le gol ho in chihtheina i nei diu chu, i lungset ho bou lungset ding ahi, ajeh chu lungset lou ho na dinga phat suhmang na ding, phat hinkho hi chom val in na. Ama jong ahinkho chom ja khe sunga hi lungset lou ho dinga phat na suhlut val jeh ahi. Chan gei a hi um. Tua jong hi alhagao hinkho hi tabang hi ham khe thei lou hi na. Chuti a chu amasapen a chu i hinkho hi Pathen toh kinaicha um na le na. Hichan suh lou ding ahi ama jong. Pathen toh ana kigamlhat kha jeh a chu alunggel chu hiam Satan in chance ana lah le le ana. Chang a chu thilsoh e.